Mejuah-juah man bandu kerina Mamre, i ja pe ringan i bas paksa genduari enda, Tuhan Dibata tetap si masu-masu kegeluhenndu. Ope denga sidengkehken kerna kebenaren Kata Dibata i bas PA Mamre minggu enda, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi, tetap ikataken kami bujur melala man bandu Tuhan. I ja i bas wari sendah enda, iberekenNdu denga waktu kesempaten man kami, segelah ngasup pe kami ngangkai kerna kebenaren KataNdu, ras ndalankenca sue bagi si ngena ateNdu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan ogenta ibuat i bas 1 Korinti 3 ayat 5 seh 11. Bagenda kerna Kata Dibata enda. Ise kin Apolos? Ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si nugu-nugu kam, gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kami ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuanca, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbahansa turah. Si nuanca ras si niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata, sebab Ia nge si peturahsa. Si nuanca ras si niramsa sada aron kap, tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahna, rikutken pendahinna sekalak-sekalak. Sebab kami sada aron kap, ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Kam pe bangunen Dibata kap, rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku. Enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban bangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak harus metenget kuga ia mbangunca, sebab la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo pajek e, e me Yesus Kristus. Terjeng jenda me kerna bahan renungenta enda. Mamre si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, erlajar kita arah ogenta enda lebe, i ja tupung si e lit masalah i bas perpulungen i Korinti enda. Kerna lit biak doni si engkuasai kegeluhenna. E me biak si cian-cianen, turah perubaten, bage pe lit denga si medanak kinitekenna man Kristus. Seh kegeluhenna lit denga i je si erpihak-pihak. Janah lit si ngatakenca, "Aku arah Paulus." Lit deba si ngatakenca, "Aku arah Apolos," nina. Ise kin Paulus? Paulus e me tokoh penting i bas penyebaren bage pe perumusen ajaran kekristenen tupung si e yang bersumberken i bas pengajaren Yesus Kristus nari. Ise kin Apolos? Apolos e me kalak si pasih i bas ia ngerana. Dia sangat bijak dalam soal-soal Kitab Suci. Dengan bersemangat dia bercakap dan dengan teliti dia mengajar tentang Yesus Kristus. Janah Paulus i jenda pe mereken penegasen bahwa ise kin Apolos ras ise kin Paulus, si menyataken bahwa kalak enda me pelayan Dibata si nugu-nugu perpulungen e gelah tetap erkiniteken, janah ia ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man bana. Pelayan Dibata, e me kap alat Dibata ngenca, si ipake Dibata guna pembarken Kata Dibata tentuna, alu meteruk ukur. Labo alu kinigancangen ukur, tapi alu meteruk ukur. Janah si iberitaken e, e me kap kuasa Dibata arah AnakNa Yesus Kristus, si enggo nelamatken kerina manusia si erdosa gelah banci terkelin. Tentuna ise si tek man Yesus Kristus e, ia pasti ndatken keselamaten. Isadari Paulus memang bahwa ia nuanca, Apolos niramsa. Tapi Dibata si erbahansa turah, si nuanca ras si niramsa labo penting nina Paulus, tapi si penting e me kap Dibata. Sebab Ia nge si peturahsa. Ertina i jenda, Dibata kepeken mereken pertumbuhen kiniteken man perpulungen e tetap serasa lalap. Tapi bagi Paulus ras Apolos, si ikataken manusia biasa. I bas ngelai perpulungen e, lit jangka waktuna, lit masana, lit keterbatasenna. Tapi Tuhan Dibata mereken pertumbuhen kiniteken tetap seh rasa lalap. Si penting i jenda nina Paulus, si nuansa ras si niramsa sada aron kap ia. Tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahna, rikutken pendahinna sekalak-sekalak. Ertina, Paulus ras Apolos sada aron kap ia, kawan sekerja Allah i bas ndahiken dahin Tuhan. Janah kerinana enda kepeken ipertanggungjawabken ku Tuhan Dibata. Ras upahna pe, Dibata si perdiatekensa, Dibata si merekensa, rikutken pendahin sekalak-sekalak kerinana. Pastilah ia Mamre, adi kerina dahin si nilakuken e alu pusuh si dem pengataken bujur man Tuhan, tulus ikhlas i bas ndahiken dahin Tuhan e, uga pa pe pasti lit i je dame sejahtera si ialoken man kalak si tek man Tuhan Dibata. Tek aku, i bas diri Mamre lit dahin si bagenda rupana guna pemuliaken gelar Tuhan Dibata ngenca. Semaka malem atendu i bas ndahiken dahin-dahin si mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata saja. Tapi ya, adi silakoken mungkin contohna enda, enda contoh saja. Si nilakoken dahin-dahin guna melayani Tuhan e hanya setengah-setengah hati, ntah gelah ipujiken kalak ngenca. E banci saja la ndatken dame sejahtera i bas pusuhta. Dibata i je lanai terpuji ras termulia. Enggo gelarta i je si merim contohna enda. Tek aku, apai dage si ipilih Mamre? Apakah dahin i bas meritaken perbahanen Tuhan si mehuli e, tentuna alu pusuh si dem pengataken bujur si nilakoken? Tulus ikhlas, apakah hanya setengah-setengah hati? Tek aku, Mamre, ndahiken dahin si mehuli bagi si ngena ate Tuhan, tentuna ilakoken alu pusuh si dem pengataken bujur, tulus ikhlas, semaka alu bage idatken Mamre dame sejahtera i bas pusuh Mamre kerinana. I jenda pe Paulus ngatakensa bahwa perpulungen i Korinti enda juma i bas Dibata nari, bangunen Dibata, melala pemere-pemere si ibereken Dibata, baik arah Paulus, Apolos bage pe perpulungen e harus tetap nginget kepeken i bas palas i bas bangunca e mekap, tentuna i bas Yesus Kristus nari. Gelah kai? Gelah banci palas i bas bangunen e nteguh, paguh ia. Adi sibangun alu palas, si hanya mungkin mementingken diri sendiri, biak si la mehuli bagi si ngena ate Tuhan, uga pa pe la nteguh e bangunen e. Tapi ertina, adi sibangun ia i bas palasna Yesus Kristus nari, uga pa pe pasti lit i je nteguh, paguh kinirsadan ari si mehuli i bas perpulungen e. Ertina si ertanggung jawab kerinana guna memajuken pelayanan i bas gereja. Erkiteken ieteh kita kerina bahwa kepala gereja e mekap Yesus Kristus, si tentuna menggerakken kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, terutama Mamre, i bas dahin-dahin si mehuli, banci tentuna pe bekerja sama alu mehuli rikut kerina kategoria, baik kategorial i bas KKR, Permata, Moria, bage pe Zaitun, terlebih pe i bas Mamre sendiri. Lit i je biak-biak si mehuli, si patut enda jadi contoh usihen si mehuli, terutama i bas paksa Minggu PA Mamre enda, temana nina nuanken tanggung jawab man anak si nguda. Uga carana gelah banci Mamre nuanken tanggung jawab man anak si nguda? Gelah ula terjadi tempa-tempa gap generation. Lit jarak begitu ya. Banci saja la ersada, banci saja lit i je perselisihan. Tapi uga tentuna selaku Mamre GBKP, lit ka kam tentuna enda serayan Tuhan, si tentuna pasti memperdiateken kerna uga kin anak-anakta i bas kerina talenta, potensi, janah mereken tanggung jawab man anak si nguda i bas gereja. Apakah sebagai pemusik, song leader, ntah 3 bulan sekali ia nehken puji-pujin man Tuhan Dibata i gereja. Alu tetap tentuna make protokol kesehatan. Ras tentuna pe banci saja, lit 3 bulan sekali misalnya, anak-anakta enda, ya, ergotong royong ia i gereja. Enda pe banci kang, ertina uga selaku Mamre terbeluh guna ngangkai anak-anakta enda. Ras banci merangkul kerina potensi talenta anak si nguda enda, gelah banci ia merasa dirina ikut iergai, muat bagin anak-anakta enda guna memajuken pelayanen i bas gerejanta GBKP si mehuli enda. Anak-anakta e me kap rudang-rudang gereja, si tujunna pasti, enda me toto ras pengarapenta, gelah ia kerinana ikut pemuliaken gelar Tuhan Dibata. Enda me iakap kami hal-hal si cukup penting, gelah tuhu-tuhu secara khusus Mamre selaku bapa i tengah jabu, bage pe selaku imam si mabai kerina anggota jabu, tetap ernalem ku bas pengharapen ku Tuhan Dibata, sebab i gereja pe tuhu-tuhu kerinana banci ratur erkiteken perkuah ate Tuhan Dibata saja. Enda me kerna bahan PA Mamre i bas paksa minggu enda, Dibatalah si masu-masu i bas kerinana. Mari dage ras kita ertoto. Terpuji ras termulia gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kam enggo mereken pengertin ku bas pusuh perukuren kami, gelah tuhu-tuhu banci Mamre selaku bapa i tengah jabu, nuanken tanggung jawab man anak si nguda. Erkiteken anak si nguda e me kap rudang-rudang gereja si pemuliaken gelar Tuhan Dibata. I bas si enda pe teruslah iajarindu kerina kami anak-anakndu, terutama Mamre ras isi jabuna pe tetap i bas keadaan sehat-sehat erkiteken kekelengen Tuhan Dibata. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin.